मैं मर जाऊंगा लेकिन पिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Nini wan song no chung go we khulai na Nini nga har mo go chung sa sa shobing na Nini shumai ro no chung e thang na rin na yak bayang romun bak sakhe hanchani phan ban bak sakhe hansa khorang ti shanai hansa ya pri shelai nai bin salama o himnai hansa khe bubagani lama o hansani shoba o bubagani lama o hansani shoba o Nini makoli matu kini khaklam ni thu magnang thangla nini matu Nini makoli matu kini khaklam ni thu magnang thangla nini matu Giving na regala Chini la mao Kama na regala Chini hano hansa Ini tam bagyo ma hage kurung kutong khai mombati musina ma hage sai kam. Tini hambai mili senang jeng tini bubagrani sore hamya ni kenawe wo bui emango sapai jago nei jeng mo bui kahanyo mani layan nei je cini mani jeng mani layo jeng busbok layo ro sontolawo kaliwo bubagrani bangai jati penang lainnya haimata jeng oro Bubagra tam ngai awa hage sati musina. bubagra sore hamya ni bangai bubagra hamya nei emango sapai jago ni kenawe jeng busbar na phalai mata jati penang na phalai mata Bo constituency ngai mo klajabi to. এক নং সিমনা কেন্দ্র পশ্চিম তমাকারি নি Bo bisi পশ্চিম তমাকারি বিসি 2 নং ওয়ার্ড নি তা জংর যত তম পূর্ব তমাকারি নি বতঙ্গ পূর্ব তমাকারি পশ্চিম তমাকারি যত মিলে ওইনি জংর খাইলাयो बेलेखानि हामबाय सिनि media rok no जों तिनि अरwo sonitola hati lamprao sini beri bukuksong TWF buma bodol rok posim tomakarik bisini ngai borok tini bubagrano saksori kaham nani tai bubagrani saksori hamai bini bising tei tiprasani choba bubagrani chobani movement no tai success ngani bagai bongni janijan mani mano sung suri laikya lob laikya aboni bisingo sung saimanka khwai kollanpur ni khoroksa nukungni bukuksuk thuitongfru imango je sapai jakha norok sanjao bubagrani bagai
mum tui jani jan mana mana sori dini sajak abono tui sini amsayo kereng jaga tini sori bo tonglayo sengjani jan mani mano sori tonglayo tamni kai abo simia yang gabor dio bo khorsa boiragi bo mohanto 10 mialni bo bai kenyo imango phaisa jaka tai khorsa sini takuk jomotia bo bai ken sajaka karon sing saimano sini o hayungo o sengsaro jefru Jisu Kristo asanyani sekangbo imangni bisingtinyo sajago tai Krishna song Hindu समाज obong tun Krishna song asanya prubo obai kenyo sajago tabuk present sungbai ishwar bai snam ro hojak sini bubagra Prodot Kishore Maniko Bahadur bini saksori sung tipra sarungni baga sekkai dukho birimani bisingo bo tipra sarungno phiyognani bagai khayokjak mokolni muktui khiklaijak o mokolni muktui o hawata khlai situn bubagrani bini bisingtui sini 14 lakh tipra sarung mothangjani sei chobani mario sung chobani lamao sung joto bugrano logirani bagai bubagrani saksori kaham tongmani bagai sung tini suri laikya tai bwskang songmari ni je 2 tarik March afro je lekhajangna thangai tongo songmari o sung kwplaimani bagai bo sanlayo surilayo jani jan manmani Christian ungthun Hindu ungthun Muslim ungthun Buddhist ungthun Sikh ungthun bebak bubagra jotono hamjago bubagra kemno khibia bubagra kemno yakariya sino dopha o hayungno gobo kaisa sinijak o amni bagai bubagrani logiwo sini tipra sarok tebo surinani bini bagai saksori kaham tongani bagai sung tini oro surilaikya oro phaimanjak bai sini purbotomakari bisini chairman bromgonang Robindra Deborma tai phaimanjak sini Sibna block committee ni president vice president sini takuk Pramod Deborma secretary Kartik Deborma tai tongo sini TWF ni board committee ni president jek sini Bukuk Susitra tai oro joto sini buma bodol ni joto leader jek rok askai bubagrano hamjago amsakai bubagrani bagai borok wana sinta thuisai mutri manjagya surilaimang noknu khumo tonglayo aboni bagai sungsimi oro ya sara Tripura joni 14 lakh Tripura sarok jotono kahamuan sugoi bubagrani bagai jani jan mani mano jani jan suri mano sung noknu khungo makrum sakrum khlai jotono thansakai bubagrani sori kaham kai sini dopano naikol thani bini tebo phan shokti gyan bono kaitor bono mutairok tebo ashirwad khaiton hnai sung tino sanjora mum soklaijaka hambai ani sini mumkai Sibna block committee working president Omid Kumar Deborma Khulumka hambai mederno ang tini phungo aisu basabai phun naiba phunno nugu bubagrani bagai jati sokdi pasta mumriwoi pasta ungo dobriwoi jati soka khangkai bubagrani sore hamyaba hamnai kujugo kayabo kanai hanai chama khanawo phunno kai ang aboni baginyo iko baisarno call khaikya phun khaikya mati nar naikya nga phaije sing tini mati kheleyana anai kai mia nai ma kata ang hor nermin chai thukamo nga tina achugo nai ma bahanga ang nermin chai maliya je mia sarego mai chai thumani inga tini phung ni jote ang mai chai kho ang bubagra le ama rogno maniwo matai maniwo nga baje bubagra mani manana ang maniwoi bubagra no sore hamya hamnani kujo kaya kanani jaga phunai kya hanga nyugo orobo mission hamya orobo khai irai ngai jengno siklangna bagai jengno kamari na bagai bubagra no tola khiklaina bagai da o khaine robo khaikya ngai amana jeng omona desekabano odar khai bubagra no kujogoti sawoi ngo buni sekaplai khlaiye jengno kisa odar khaito naijeng dabo amano bus khalisa bogoi khulumlaiye manilaye jati soklaye iko oro kothumlai kata asukna hambai